Učimo se English. Tema lekcije: kuhinjski pribor. A plate. Krožnik. A bowl. Skleda. A cup. Skodelica. A mug. Lonček. A glass. Kozarec. A saucer. Krožniček. A fork. Vilica. A spoon. Žlica. A teaspoon. Čajna žlička. A tablespoon. Jedilna žlica. A knife. Nož. A butter knife. Nož za maslo. A pair of chopsticks. Jedilne palčke. A napkin. Prtiček. A placemat. Podstavek za krožnik. A tablecloth. Prt. A pot. Lonec. A pan. Ponev. A frying pan. Ponev za cvrtje. A saucepan. Kozica. A lid. Pokroka. A kettle. Kotliček. A teapot. Čajnik. A pitcher. Vrč. A tray. Pladenj. A serving bowl. Servirna skleda. A serving spoon. Servirna žlica. A cutting board. Deska za rezanje. A peeler. Lupilec. A grater. Strgalnik. A whisk. Žlica. A spatula. Lopatika. A ladle. Zajemalka. A pair of tongs. Klešče.
A measuring cup. Merilna skodelica. A measuring spoon. Merilna žlica. A colander. Cedilo. A strainer. Sito. A baking sheet. Pekač. A baking dish. Posoda za peko. A mixing bowl. Skleda za mešanje. A rolling pin. Valjar. An oven mitt. Kuhinjska rokavica. An apron. Predpasnik. A kitchen towel. Kuhinjska krpa. A salt shaker. Solnica. A pepper shaker. Poprovnik. A jar. Kozarec za vlaganje. A can opener. Odpirač za konzerve. A bottle opener. Odpirač za steklenice. A napkin. A butter knife. A spatula. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.